Waduh, lagi sendirian. Kata babe kali kuntilanak. Sembarangan kuntilanak cantik begini. Oh, cantik ya? Iya dong. Waduh, coba. Wah, iya bener cantik. Ngeliatnya dari Monas. Ini ngapain sendirian? Lagi nungguin temen dong. Oh, lagi nunggu punya temen. Ya punya lah. Biasa kayak orang punya temen. Rem jadi jasa yuk. Hah? Aduh, panas banget sih cuaca sekarang. Hah? Duit. Rem jadil jasa. Babe? Bikin kaget babe aja nih. Emang kenapa? Kayaknya lagi kesel banget, lagi sedih banget. Ada apa sih? Itu dia, babe dimarahin sinya ngeberesin tempat tidur. Lah, emang kenapa? Babe ceritanya semalam tuh tidur, terus babe ngimpi. Ngimpi apa? Yang pertama, babe ngimpi dapat emas. Emas banyak, berpeti-peti. Wow, enak dong. Bukan main. Tapi begitu babe mendusin, emasnya babe lihat kagak ada. Lah, kemana itu emas? Itu dia. Terus babe tidur lagi. Babe ngimpi lagi tuh. Huh? Ngimpi dapat duit berkarung-karung. Banyak banget duit. Banyak dong. Banyak. Begitu babe mendusin, babe lihat duitnya kagak ada. Hah? Kemana tuh duit? Emang sinya marahnya kenapa? Itu dia. Babe terus tidur lagi. Terus ngimpi lagi tuh yang ketiga. Ngimpi buang air. Ngimpi berak. Begitu babe mendusin, ada. Gede banget. Pantesan sinya marah. Orang mimpi berak kayaknya ada. Rejah dia jasa ya. Aduh, pusing. Aturan mah babe dapat duit itu 50 juta. Ah, jadi batal. Hei, bebe. Kaget-kagetin aja nih biang hujan. Dasar biang kerok. Babe lagi mikirin apa? Itu dia. Babe harusnya dapat duit 50 juta. Wah, serius? Iya, jadi ceritanya babe nemu dompet. Itu dompet isinya KTP, STNK, SIM, surat-surat berharga pokoknya itu semuanya. Banyak dong. Iya, terus babe anterin ke rumah orangnya. Babe anterin, itu orang baik banget. Dikasih babe? Baik banget itu, gemoy orangnya. Babe nganterin sampai dia sampai berterima kasih banget sama babe. Emang itu surat-surat berharga banget. Emang dia lagi cariin aja katanya. Udah 3 hari hilangnya. Oh gitu. Mau tahu nggak? Iya. Babe dikasih duit diupain. Padahal tuh dompet nggak ada duitnya, cuma surat-surat doang. Tapi babe mau dikasih duit 50 juta. Wow, oh my God, banyak banget dong. Banyak banget, 50 juta nggak tanggung-tanggung. Itu dia. Begitu babe mau terima itu duitnya, babe keburu mendusin. Hah? Jadi babe itu mimpi? Gak dia jasa ya. Ngapain? Dede Tiar bikin kaget aja. Coba tuh lihat. Tanah. Woi, hektaran. Pohon-pohonnya banyak. Iya, Be. Semeternya aja udah 5 juta nih, udah mahal nih tanah di sini. Wah, mahal, Be. Mahal dong. Jual aja, Be. Itu dia pesan orang tua Babe. Ini tanah segini luasnya, jangan dijual. Lah, emang apa nggak boleh dijual, Be? Lah tanah orang pengen dirantai, Babe. Ya ilah si Babe. Emang dasar si Babe. Rem jadi jasa ya.